Agent 540! Napalabas, nakapupok ni Leonardo iti maysa na sipnget asiled. Naikan iti namnama iti makangag, iti boses ti maysa babayan ay pupukmet iti bangir asiled. At dada iti underground ti maysa resort hotel. Dimtang iti dayta beach resort ti agnagan iti Valiente Guerrero tapno agbakasyon. Nagdamag iti entertainer wenno ti babaya-babayadan may papan ken Agent 540. Ngem awan tinaibaga ti babae. Malaksid anang nangag tinagan daytoy. Iti pa nag-check out ti maysa nga in-check a customer. Naibalod ni Sarah gapu iti basit la nagbidutan daytoy. Nga iti agangay namuan ni Alma agapulang iti panagimon ni Mariposa ken ni Sarah. Tapno saan namatay ni Leonardo. Binilin ni Mariposa ti waiter ngagnagan iti Astor tapno ikan na iti taraon. Inagagayam denggen nyo tituloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Nakakulob iti suling agas asog. Matmatay samatan. Hoy! Adda dito yung tikanan! Matmatangin din ang kabalot dita! Awan asiyo! Satanas kayo! Matmatay samat nga payson. Apay di naman layangad ti ulo na. Idinto ta nalawagan iti ayan na. Hoy! Bumangon ka dita! Adda dito yung tikanan! Hoy! Astor! Ayan di ka na! Itad mo kan nga po kat mabisin ako na yan! Awan ti parakal ka! Para iti balod dito iti amat ko ataron. Anya! Asino ka dito ita? Ni Agent 540. Anya? Oh. Naragsakan ka? Tiyan mo? Matulungan na ka day tatao? Awanan ti gundaway. Gaputan na kaisan. Hoy! Bumangon ka dito. Adda dito yung tikaram. Isarak kon iti nagbaitan ti rehas dito eh. Makamun to ditan. Nung kabalan na pa iti umasidag dito eh. Kat kanin na to ibatik at around na. Dito. Sinalbag? Natin nagtimbol sa kalayter. Nagkalatik. Kat addan iti unag. Masapol ang malak na ita. Kasano? Kumita kiti mabalin ko apang sukit iti dayta. Diyos ke. Awan na pulos ni makitak dito yung mabalin ko apang sukit. Sabagay. Idapag matlang dagiti silaw dito yung underground. Sana makita dayta balot ti lighter. Makamu ditan. Agarikap to. No may nakanan to yung bati kataraon. Hoy, Astor! Anya tararamidam ditan! Umasidag ka dito ayan tiridaw dito ayan ko! Saan ko nga ikaskaso ni Sarah? Pakabasulak no kasaritak dayta. Tawan mo timbili ni Madam Mariposa nga ibagakin ko ana. Ibabakon ti fuse ti kuryente. Tapno agbalin man ng Arabi iti agnanayon dito pagbalutan. Astor! Di mo dapat ni silaw! Astor! Ure agraed ka dita iti kapupukaw. San ka nga sitgan? Nagsubli ako niti naggapwak. Ay, tsantre. Awanin tayo lighter nga da flashlight na. Awan pagsilaw ko. Diyos ke. Sakmat ita ti agarikap. Aging ga iti agdan nga agsubli iti nga to. Anya,
Kumusta? Di espesyal na balod tayo. Madam, amangan no matay day jayan. Nakakulob na gas asog. Hindi ka dandanon ko iti ayan ti ridaw ti ayan na silid. Ngam hindi kwan, di mo tinagasog. Kasla awan nangag na. Kasta. Wen madam, imbatik latan ti nakasupot at arawon iti ayan ti ridaw. No maarikap nanto, ket masayop na ataron day jay. Kanan na nga ta. No, di pa'y natay. Saan na mabali na matay, Astor? Bilin ni Big Boss, adi tay patayan. Gaputa ikuyog nanto iti panagsubli na iti China. Ha? Astor, isaganam ti kotse. Inkasukunan ti doktor. Awagak ti doktor tayo ditoy. Tagsagana. Inkasukunan. Ni Astor di naglugan iti kabarbaro akot ni Madam Mariposa. Kaslag dardaras. Papanan na nga ta. Ni Sara ti pampanunuta. Kumusta nga tan? Ni Sara ti may sakadagiti kapintasan. Ken ad-ad da apil-pilyan dagiti big shot a customer diti resort. A pinagbalin ti akin kuko nga umok dagiti aglaklako iti ragsak. Kat may saa kadakwada. Nag-asatak. Gaputawan pa'y tinatumpungak agartam. Gaputa ubing tilangak iti tawan ko asa nga 10 kat 8. Ad-ado tinakarik na iti asi kanyak. Asino ti mama ti amay saak pailang abirhen. Panagkunak kat awan ti mama ti iti dayta. Gapo iti kaagtak dito. Tay kotse ni Mr. Guerrero a customer kon ti dimteng. Sabdak. Ni Madam Mariposa ti umasidagkan ko na. Bay aklat kan. Tinasayangan. Mapana kon iti cottage. Uraya kon ijay ni Mr. Guerrero. Maragsakan ak no magustuam dito'y Mariposa Beach Resort, Mr. Guerrero. Talaga magustuak dito eh. Isa, dito yung ti pangibusak iti na ituding ang bakasyon ko, madam. Madam agkuman, Mr. Guerrero. Sa dino ti pagtartrabahoan? Ija Russia. Russia? Oh, adayo dayta. Talaga nga dayo. May sadak kala kumpanya tinakaalay ti may sa project ijay. Ket siya ti may sa kadagiti analis anahayran. Oh, nagasat ka nakastrak iti dayta pagtrabahoan, Mr. Guerrero. Kat manong aldaw ti bakasyon mo? Gapot na awan dito ti immediate family. Ibusag dito yung ti makabulan na bakasyon ko. Oh, mabayag mo't dayta bakasyon mo Mr. Guerrero. Wen, madam. Bali, inim lang amin abulan ti panagtrabaho iti kumpanya iti unos ti may satawan. Wan, adamot nag-check-in idi dito kasta ti schedule ti trabaho na iti abroad. Kasta? Wan, Mr. Guerrero. Makabulan nga trabaho, agawid kalpasan ti makabulan. Makabulan mamatlaangan ti bakasyon na sa agsublimanan. Kasta. Aging kay ti nalpas, ti numano atawan na kontrata na. Kasta mo ti sitwasyon ko, Madam Mariposa. Iso nga, ibusik dito yan, ti makabulan na bakasyon ko. Sir. Aday bagam, Alma? Okay lata kada kayo ti kastoy, sir? Ti amo ni Madam Mariposa kat pagpapapasan na manipod dimtang ka dito resort. Ngam kinapod no na kat pulos adidak pa'y sinagid. Sir,
Dakalan tinaurnong ko atip, manipod kan ka. Dandan inal daw nga ikanak ititip ko. Tapno makaurnong ka. Kino naman namnamaan da ka dagiti kakabsat mo. Nga urayan da ka. Kan urayan da nga tan, ti patulod mo nga allowance na. Agpay sa data, sir. No kasta nga rod. Urnong ang itad ko kan ka. Tayo patulod mo to kadakwada. Awa na pulos ti gundaway mi nga agi patulod iti uray anya kadagiti ipatpatag mi iti biyang. Anya? Sir, balod kami dito eh. Di mi mabalinta agi patulod iti uray anya. Ta sigurado, maibulgaran asaan maggayam nga iti Hong Kong ti ayan ko, kas iti imbagak idi. Dadikat, adda kami lagayam iti may saan na sulinak a lugar iti probinsya. Kaya't mo ti makarukat. Ha? Kaya't mo ti agusubli. Una makaawid iti lugar ya. Kaya't ko launay, sir. Ngam, kadwak ko madagiti padak a babae amakunan a prostitute dito eh. Anya? Sir. Makonsensya ak tumitlaang. Na makalibasak dito'y adyak matulungan dagiti kakadwak. Sa anak tumitlaan na ragsak. Ala. Bayan ta kitag no kasano matulungan da kayo. Basta guli magkalatan. Sir. Matulungan kayo maglimas. Ngam babanday ta, iti kooperasyon niya. Ibagam ti aramidan mi, sir. Talaga akayat min ti makalibas dito eh. Apay akaslaan da pakariribukan dagiti padak a babae dito resort. Anya nga tamanan tinapasamak. Apay Zeni, anya ti pagsasaritaan nyo dito eh. Daay sa kan Maymay, mapukpukaw da. Anya, amangan mat no naglibas da ang pimanaw dito yan. Saan da nakalibas? Di ko nayok iti, amang na pinatay da idan. Anya, asay no kumamat ti mang patay kadakwada. Ay sus Alma, di ka managit ni diam mo. Adda birtu ko dito yung resort. Apay, di mo ka di amo dayta. Tila ibagbagayo. Agpay so ti ibagbagami. Addan to ba ibagbagada ang gungugong kano dito eh. Dila amo na sa dino pasat ti resort ti ayan na. Ti pagbaludan ang nakaipanan ni Sarah. Wan ka katwa. Dayjay ti bagbagada ang gumugong. Sige, panawan kayo pa'y kakadwa. Adaramidak. Hugo, inkairwaran ni Sarah. Apay, madam? Umdasan na dosa na dahil pan na kay balod na anabisinan. Madam, apay parorin tayo pailaan. Di mat rombang la ama itulad ka dagi mapukpukaw. Hugo, sa bali ni Sarah. Sabagay. Ala, inkairwaran ni Jeseled ang nakaipupukan na. Kita am tumatan, di espesyal na balot tayo. Ni Leonardo Falcon? Ada ka di pa'y sa bali. Madam. Anya ti plano yu iti day tiyataw. Di umat kahit amatay iti bisin ni Jayan. Ano, kasi iti maramid. Awanan ti parikot tayo pa'y. Ta itinag tayo tulatan iti nalimod atanam ti bangkay na. Saan na da tayo ti bangkadang iti maarami ti day tao, Hugo? Ala, aktignay kan. Inkairwaran ni Sarah. Awagak matan ti beautician ang mga iwan kan kwa na. Tap na agsubli iti sigod a kinalasbang na. Mawata kon. No apay-apay-irwar mo ni Sarah, madam. At da nga min na isang sangayan na sangayili asumangbay dito'y Mariposa Resort iti masungad. Kat ni Sarah ti isagot tayo kan kwa na. Sino ti bisita, madam? Umayto dito iti gobernador iti dayto a probinsya. Amumon no dayto iti bisita dito. Adda maangay a parambak. Wan, mawatan kan, madam. Sige, inak nga rodon irwar ni Sarah.
Diyak sa kabahalan ti magna. Ako tukod dagi dito mangko. Tambak! Hala, magnagan. Di kagad ko masumaranta. Mawaya-wayaan ka matlaang. Ati mo ing switch ti silaw dito oy. Tapno makita na imbati pagnaan. Nagkatulagit hindi pagbagan. Madalang arodon to iling te. Ay, isla. Kasama ulaw. Naganos ka? Oray, oray kan ka. Kaya kakaimas at araon. Ijayan ni Madam Mariposa. Lah! Magnagay! Alan, mangan kan, Sarah. Madam. Nasakitin na ka buka niya, kang? Agyaman ka. Tapi narwardak matla ang ijay. Kasla impyerno asilit. Anya tirik na ti agtalina edi jay, Sarah. Awan pating ka na atuog. Kanayon arabi. Nukasta nga rod. Amomon, tijak kayat, ha? Awan ti ammo ka nagbasulak. Tapno maaramit kanyak ti kasjay. Madam. Agulimag kan. Ala, adakan kan no di mo ammo tinagbasulam. Sige, mangan ka. Mataripato ka akasla prinsesa ita, Sarah. Kaya't kung agsubli adagos ti sigo da kinalasbang mo. Sige, makamukaditan. Susi, makamukan kan kuana. Kabarbaro ang makitak itaday ta babae. Nakaputputang tilangana. Sakit di payagsasao. Aping agsensenyas ka. Omal ka di? Hindi ka maawatan. Agsaw ka. Ayaw, Auston. Di nagsubo na kasla. Bayan na kun. Wana, mga nakun no kasta di kayat mo. Awan ni Mr. Guerrero itidana. Binay anak manen ang naturog dito'y kama. Kat iti sufati nagidaan na. Ayan na nga ta. Rumarak dito'y cottage. Ang mga madamot iti aplayang agparpariir. Awan maipasir ko at taong itaglawlaw ti cottage. Anya day jay. Ni Mr. Guerrero day ta makigupgubal di ta kadaratan. Asino ti kagupgubal na? Mr. Guerrero! Makaring kagaya man. Asino day ta, sir? Diyak ka mo. Silawak man tirupa na. Kadigbigan. Sikat imang ibaga, no? Sino? Anya. Mailasin mo day tao. Asino ti kinagubal ni Valiente Guerrero. Asino mat ni Mr. Valiente Guerrero. Makarwarpay nga ta ni Agent 540 manipod iti nakaipupukan na. Gagayem di uliwanad enggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino
ken itim at direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.